YouTube, estamos aquí con un video para el canal. Y pero qué lluvia, ¿no? Sí, mira mis plantas. Y no tengo plantas. Así es. La cosa es que tenemos que... mira esa lluvia, mira esa. Ahí podemos bañarnos, creo yo. Y también, porque hoy es carnaval. El viernes, sábado, domingo, lunes, martes no tengo clases y el miércoles sí. Porque el viernes, sábado, domingo, lunes, martes tenemos carnaval. Ay, ya, ya que se vaya un poquito, allá nos vamos. Ahí pasa un carro blanco. Mira qué rico. Y también, la cosa es que nosotros tenemos... ¿Ya paró? Ya paró la lluvia, qué chévere, vamos a la piscina. Así que vamos. Así que ya para de llover, así que gracias. Voy a subir por YouTube ya, ok.